Hola, hola mis acoteros y acoteras, sean bienvenidos una vez más a tu canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces. Y el día de hoy les tengo este video muy especial porque es de agradecimiento hacia ustedes. Ya somos 1000 personitas suscritas aquí en este canal y estoy súper emocionada. Estamos súper emocionados porque no soy solo yo la que maneja Aco Creaciones, hay muchas personas atrás de este canal y de verdad que estamos muy felices y por eso queremos continuar con este canal, reactivarlo, hacer muchas cosas nuevas aquí en el canal. De verdad que estamos súper contentos, muy motivados y estamos felices, de verdad que estamos muy felices y gracias, mil gracias a ustedes que están ahí detrás de esa pantalla apoyándonos a nosotras, aprendiendo, mandándonos mensajitos, motivándonos. Porque eso es lo que nos hacen ustedes a nosotros, nos motivan con cada mensaje y de verdad que mil gracias. Les hago un poquito de spoiler de lo que se viene. Vamos a estar haciendo directos. Estos directos son para que ustedes se conecten con nosotras a tejer. Vamos a estar enseñando algún tipo de patrón y mostrando cómo se hace, pero la idea es que ustedes lo vayan haciendo con nosotras. Lo otro es que queremos abrir una sección de probando patrones que encontramos en internet o cosas así, o patrones que ustedes nos manden a nosotras e irlos realizando aquí en el canal, probando a ver qué tal, o por ejemplo probando ciertos hilos. También se vienen cosas de manualidades, ok, vamos a activar un poco esa parte, así que pues suscríbete si aún no te has suscrito y apóyanos en este gran crecimiento de esta familia. Si tienes más ideas que puedas aportar en este canal, lo puedes dejar allá abajo en la cajita de comentarios, regálame un like y nos vemos en el próximo video que será el próximo miércoles. Te mando un besito bien grande. Bye.